Khwnagadi. Nwng to hamjak le hwnwi phai paikha. Hula dayeng nini prangsong agini paron borok da hom hom tubui phaitrwng na jang khe khaso khaso kiri tongkha. Tamni borok hai khe phai tongna sa? Hai bo kwrwi kun bo kwrwi bwsa bwtwi sing yakhu. Tam nang aro tong tongna sa? Hai khe to sao phai rwkha khe bejal dang no hwno. O watwi babo kenjo ang khuri hak watwi thagwi hakor ma hai deng tongno mwlang mwlang abo se kiruang. Mama mui mun thamke tak poito basa kho. Hey. Ah, basa de. Ma, tami mang kore rok thwi tirang tamo. Tamo khabo deng sing yala se. Sa kha mor nang se. Mang kore phan thwi deng jis panung thung top thwi ya sa kha. Ana sok son di mani. Ai, umor nang ni ma tamo. Ang ban boi kam tongma bo tamo chap sajak se. Oi kapsi, khna gede. Hai. Bo tham kol khaisa, bo kapsisa bo. Bini tongo nai sima nang nang kono simi tabuk. Oi sing bwtha nang liya sakha. Are deva, ye gadbad hai baba. Phal phagiri kapsi. Ang sasung kun phan pala samai thok phagiri phapa. Ko. O lila sebla se. Kubita thikhe. Iko nai nai di nungno. Ola, ola. Ang tini se phura than paiti paiti tongmani. El tini se mwnam jagan hwno. Phura than khe saima lagni. Mwtai rok chini hamjwk mo. Kubui ni hini na. Aswk rek. Rubui rubui khede madu norom norom khede. Oh my God. Khna de. Bui paran bolok ruk rok phaibe kengke. Nwng basing mani mang ta tongri. Mani yak, mani yak. Kabui kisa nomna bai khe kabui phunuk ta. Ko saiman thani bili. Ar pore bono pairi man to chini asam khartang jao.